Karbila marjan kelang aning kedok arara tuma phanisi birta kemi. Ahok lo karbia keita kekang thim jutang jubat lun tomo ing chopika kei chenam. Asonsi karbila marjan ili tuma kei angbong chot kali non kek pirthia dang mate kaprek country anta ledun bomlo. Pinpur me karbi video album ka sonsia phai non ke dopiklo mate pa phrang piklo. Bonta karbi movie mate karbila marjan ka sonsia phai jumpik pule pudeta henone. Lapusona pora hut karbila marjan kelang aning kedok arara tuma phanisi birta kemi. Aklong alang sini production atum cepaterpi ponsi kinglong po pukar bila marjan sonse pono. Oi ko, pini penang comreng mele do moy dei. Lason se thom kebra ke thomang deng habar kar biri sonim so ronga je katalon pen pachi tondon si pini chitia chikloni phai koira ner cap arni diporong sopialong kedo dipu klabalong kar bi artist forum amepu katharson ing ti ari deng pen ing pon tanglo. Lason se pini la bangso Karbila marjan kangpua jai megalong alohia man pen karbi film society a kongchun bang mongol singrong pi la pen penang an man ke do ahon seria tum chetong do media channel abang ko tentang suri-suri ka dapat apen pilih lada depan aklong sini production film production kami itu kan ada kenong ko pola marjan di depan ada CPS mati inaugurator hisap dalam kono Mesela bangso kenglok po pola marjan direction kipila ke sodar inti lapen bangso producer lake baby pradhan property bolang le beer sing I am so lapen ladakas main role parjan itu beer sing rompi malin ing titi ngom terang chakon lapen keprek abang po bang itu nasi so marjan langbe ko jing langbe pig la marjan la marjan ni ke hata ba marjan ke lang fansi so ate bi bolo ilitum dong si mena film chelang dunde putu da producer tunde si kisung di ni methang da lage experience ba tuning ni sarong da tiger so ka release pada chilo kasi ben kita support lagi kenang shot kasi alotin made viewers tu mana anso sile tu serap tu na aprangsi kato we media porting jir apela karbiang long karbi lamarjan kaching hon korte injir la pen ka do ke sar tum hanan ta me nilitum karbi film society hin pen 33 zonal festival kardom pa jirlo la pen Pini bangso dak difu klabalong dak kinglongpo aso kapak langcheng aso along nilitum hanang alhisan hang la sinitum karbi film society hin pe nilitum alang litum han chururi uni bia album pin ini ka bonai bang ke dopik hoklo sitame film tua bang ke ave pining sitame nilitum thekdunong lo nota ke release un non bang ke matra hinia film se release on so lakeng longpo lapen kiri lapen non tasam ko film mangke non si jelan lasi nilika dowe karbiang long arara tum hanilum es karbi film society hin ben kadowe tum han sinilo je ilitum le jong si imithanga film chelang li pulote banga khei bang bane belek jata tungge ilitum hanang lang pi bang belo lasi nilika dowe tum han sining rilo ilitum bang South India atuma son ba Assamese tuma son belek khei tum le amithang a film amithang ke lang son sinang litum ta kadowe ke lang chetu dunji phansi nili as a karbi film society general secretary hin penta kadowe rata tum han suning rilo lasi nili ako pini bang so film stami anso se super duper hit kuriji phansi nili arnamang no hirjumi hang Tiket nama bang ke nil tum da club nama ke baru sih kan. Ini dalam tiket pak bang ini. Lapan ke nil tum east west tasap pacetang lap lo. West nata botalang sudam lo, dongka dam lo, cengbong dam lo, lapan ke amren dam lo, lapan ke along tinta bang di pacetang lo. West nata ke lapu east bang ke dongmoka dan goben nang cenglok. Sami langsung
na pen ke konan al ha dak dipu na son sini tum baca tang lo zahop ana bang ke hadak tum si chini lo tiket rodor rodam ke di Apor bang, kon apor pensi. apor bang ani tum ada bajik kebra chitim bas ke ceng na pen ke bang do bom bote aku ledak la si ni tum baklang kon bom ko Niko na parman lo kapak lang kelang kolong ni tum ke paklang ben ke lada 2 Oktober an si pajut ton pun film ke paklang kon bang ke masih rat der han mangelang nang jitu yang sini lihin bancuning rilo athema film ke bonda ke joy o kali nili non sunun plung lo nili mane ipu ang ho son che thek long nili ekdom la se chuning rilo ra phat